Já, Fanndís, ykkur tókst ekki að tryggja Íslandsmeistaratitilinn í dag þar sem að blikendir settu jöfnunarmark í andlitið á hvernig í restina en þú hlýtur samt að vera ánægð með þá stöðu sem þið eru í. Já, sjálfsögðu, en auðvitað svekkjandi að fá þessu mark svona í lokin en úr því sem komið var þá bara gaman að tryggja þetta á Hlíðarenda. Það er náttúrulega mikið að ganga á svo þið verði ekki Íslandsmeistarar, heldur að verði ekki mitt bara ef eitthvað skemmtilegra að klára þetta heima eða kannski bara súrsætra fyrir því að fá ekki að klára þetta hérna. Ég er svo hissa að vera púa á mig fyrir út að vera bara sjokki sko en þannig að það hefur kannski gert þetta skemmtilegra en jú, ég held að sé skemmtilegra að klára þetta á Hlíðarenda þannig að við bara tökum því. Eins og segir, hvað púað á þér fórst út að og þú glotti nú bara eitthvað bjóst. Ég var þessa, áttir ekki, ekki við þessu. Áttir ekki vona þessu. Nei, alls ekki. Særir þetta eitthvað blíka hjarta því að fengi þessi viðbröð hérna á þínum gamla heimavelli? Já, það gerir það smá, ég var alveg hreinskilinn, hann, já. Þetta var nú ekki fyrsta markið sem þú skorar hérna, hefði svo nýgjátt að verja þetta samt? Nei, það var frábært skot. Og þú verður unnið titil hérna áður, það er nú kannski verið gaman að taka hann hérna? Já, en núna er ég val, þannig að það verður skemmtilega að gera það á Hlíðarenda. Ertu ánægð með hvernig leikurinn spilast á ykkar hálfu? Fyrir hálfleikur var mjög erfiður, veðrið var mjög erfitt, það var mikill vindur, þannig að það var erfitt að spila fótbolta, en svo í seinni hálfleik þá bara náðum við engum takti og það settu svolítið á okkur, svona voru meira með boltan og svona, þannig að já, mér fannst þið að geta gert betur í seinni hálfleik. Var það planið að svolítið drepa niður leikinn og reyna bara að taka þetta á reynslunni og tapa ekki leiknum svona aðalega hugsunin? Já, við ætlum bara að koma hingað og vinna en úr því sem komið er þá bara tökum við stíð. Takk fyrir. Takk.